pagi teman-teman. Pada kesempatan pagi hari ini ya, tidak bosan-bosannya saya untuk berbagi informasi, untuk berbagi cara seputar dunia peternakan, yaitu peternakan kambing khususnya. Oke, boleh-boleh pada kesempatan pagi hari ini ya, saya hanya saling sharing ya, sekedar berbagi info, yaitu penyakit musiman. Nah, seperti ini. Ada yang sakit mata, ada yang batuk, ada yang pilek. Nah, seperti ini teman-teman ya. Itu sudah terbiasa atau sudah biasa terjadi pada perubahan musim, yaitu musim kemarau beralih ke musim penghujan. Nah, seperti inilah kendalanya kalau kita sebagai peternak kambing. Ini sakit mata yang kemarin satunya sudah sembuh, satunya lagi ya. Satunya lagi sudah sembuh, gantian yang sebelah sini itu yang lagi berbaring-baring itu batuk, pilek, ini juga sakit mata. Aduh, itulah kendalanya teman-teman kalau kita beternak kambing ya. Belum tahu triknya, belum tahu caranya, terus kita itu peliharanya itu dalam jumlah yang besar. Terus masalahnya datang, masalahnya seperti ini, batuk, pilek, aduh, pusing kepala. Ini sudah biasa teman-teman, penyakit musiman seperti ini. Kalau di tempat saya ya memang terjadi seperti ini. Ada yang batuk, ada yang pilek. Seperti ini. Ini pilek lah itu. Nah, itu pilek. Jadi itulah teman-teman, kita beternak kambing itu dibilang mudah ya mudah, dibilang sulit ya sulit, tergantung pengetahuan kita, tergantung cara kita beternaknya itu bagaimana. Kalau kita beternak sudah tahu caranya, sudah tahu triknya, ya tidak terlalu bingung ya. Soalnya misalkan sakit ini, sakit itu, obatnya sudah tahu, cara penanganannya sudah tahu. Nah, kalau pemula belum tahu caranya, terus kita pelihara dalam jumlah yang besar, nah, tidak pusing kepala. Sakit ini nggak tahu obatnya, sakit itu nggak tahu obatnya, aduh. Jadi tadi teman-teman ya, kalau penyakit musiman sudah datang, yang sakit bukan 1-2 ekor. Ini juga flu, disertai sakit mata. Tadi pagi saya sudah kasih obat. Ini juga tadi. Nah, yang ini juga flu. Nah, itu hidungnya beler itu, teman-teman ya. Terus ini lagi, ini juga flu. Nah, itu batuk. Biasa teman, kalau kambing, kalau memang perubahan musim dari musim kemarau ke musim penghujan memang seperti ini. Jadi teman-teman pemula itu, kalau semisal kambingnya ada yang seperti ini, jangan kaget. Nah, solusinya bagaimana atau obatnya bagaimana, cara penanganannya ya. Kalau saya ya, yang sudah saya lakukan, kalau misalkan batuk atau pilek itu saya memakai obat warung ya, seperti Paramek, Ultraflu itu ya. Itu satu kambing satu butir, satu kambing satu butir itu. Tadi pagi ini sudah saya kasih satu-satu. Nah, seperti ini kawan dah, godaannya, cobaannya.
Kalau kita ternak kambing, kalau kita tidak tahu caranya ya, kalau penyakit musiman datang seperti ini, wah bingung, betul-betul bingung. Masalahnya penyakit flu, penyakit batuk, sakit mata, itu paling cepat penularannya dibanding penyakit-penyakit yang lainnya. Jadi teman-teman pemula itu kalau memang belum tahu trik dan caranya, kalau misalkan mau pelihara kambing atau ternak kambing, tidak usah dalam jumlah besar dulu, 3 ekor, 5 ekor lah, itu nanti bertahap sambil belajar. Jangan langsung banyak, nanti kalau sudah kena batuk flu seperti ini, wah sakit mata, bingung. Masalahnya yang sakit itu bukan 1-2 ekor. Kalau ini seberapa ekor? 1, 2, 3, 4, 5, belum lagi yang di sana itu. Nah, itu juga batuk flu, teman-teman. Wah. Jadi itu tadi intinya teman-teman ya, kalau kita ternak kambing, kalau tidak tahu solusinya, kalau udah penyakit musiman seperti ini datang, waduh, bingung. Ya itu tadi teman ya, cara menanganinya. Batuk, flu, cukup dengan obat parung. Obatnya ya biasanya saya menggunakan Paramek Ultra Flu lah, ini beler ini. Ini beler teman-teman. Loh, berair tuh hidungnya. Nah, inilah penyakit. Nah, itu penyakit musiman datang seperti ini. Jadi kalau misalkan teman-teman pemula belum tahu obatnya, belum tahu caranya, cara mengatasi kambing yang batuk, flu, itu obatnya cukup pakai Paramek. Kalau saya itu boleh dicoba teman-teman. Kalau tidak percaya, 1 ekor 1 butir pagi dan sore, 3 hari pasti sembuh. Nah teman-teman, itu dulu informasi pada pagi hari ini. Semoga bermanfaat, mengedukasi teman-teman, menambah wawasan, menambah pengalaman. Salam sukses, salam ngarit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.